Dihamu saluhutna ruas ni huria ni Tuhatta, mangasahon holong dohot asi ni roha ni Tuhani, hupasaat hami ma tabe tuhamuna saluhutna. Selamat hari Minggu ma dihamu. Ima tutu nang hami peruas ni huriaon, pasahaton nami ma selamat hari Minggu ma nang dihamu parhalado nama kobasi parmingguanon. Nunga sahat hita nuaeng tu ujung ni minggu bulan Juni. Nunga tasalpuhon 1 tahun perdalanata di tahun 2020 sadaon. Di tonga-tonga ni biar dohot lomos ni roha dohita, binahen ni sahit bolon si pangagoi. Namambahen torop jolma susah, jala aguan hosa. Ala nii, pinuji madebata na mangaramoti hita, sian mara boloni. Mauliate madi Tuhan debata nama ngaramoti hita sahat tu persitongaan ni taunon, sai diramoti mahita sahat rodi ujungna. Di minggu parpudi di bulan Junion, begiota mahata ni debata nama nonahon tuhita, marhite topik minggu, parhaha maranggion di bagasan holong. Sai dipatugu hata ni debatama, parhaha maranggiota, marhite hatana nanaing jaloota di mingguon. Ima tutu macai ulima persaurata, marsi haholongan di bagasan Tuhani. Ali Tuhan, pada di marohaku macalo hatami sadarion. Atong di bagasan uduk dohot serep ni roha, Roma hita mamuji Tuhani, mangido asi ni rohana, nang holongna na pasohoton parukilota, mangaramoti huriana. Marede mahita, sian buku ende HKBP nomor 654, marpungu sude. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi parbadia, natu mapalangit dohot tanoon, amen. Nungati buhian di ida rohaku Jehovah, ninna ibana do, haholongon saleling-leling na hubahen makaholongiho, dibaheni hutaitiho marhite-hite dengan basa, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, naso marmula naso marujung, di parbaga-baga hodo marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, lehononmu hasesani dosa, hati goran, dohot hangoluan saleleng nileleng na dihami. Asima roham, lehon mai dihami, say sungguli jala tugu-tugu rohanami,
marhite-hite toddim, asa hulului hami pangurupion sian ho, moloro pangunjunan tuhami. Sai pahot marohanami, asa tung porsea hami dihatam, dohot di bagabagam, asa jupang hami hasonangan saleling nilelengna, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian buku Ede nomor 650 di pasada holong nai. Di pasada holong nai, saluhut na porseai, na tarjotu sada pakirimoni, sono daging ni Kristusi, sada do pakirimoni, di bagasan pajawoni, taradoti hasadani tondi, pinadomuni damehi. Patik ni debata dihita di minggu paupaton dung Trinitatis sadarion, ima patik palimahon dohot lapatanna. Ikon pasangopon mudo natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangulu ditano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Dia do lapatan ni Odo, ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang lea rohatta mida natorasta, dohot mida akka rajata, rodi akka natua-tua. Dang jadi parotta rimas nasida, ikon patudo hita jala ikon holong rohatta tu nasida, sioloa do nasida jala sisubuto do rohana. ima sahatna, atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Maredde hita sian buku Ede nomor 680 di adopanmu Yesus. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, para siroha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon, ro tujolo ni habangsa habadion mi, manopoti jala manganggukon dosa nami. Masa jot-jot huarsahi hami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambahenan nami narwai. Dang huhaolongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa toddi nami, dohot nasa gogo nami.
nang dongan nami, dang doson diri nami hubae kami. Dibaheni tamado rimasanmu, jala uhumanmu hami tu hamatean saleleng ni leleng nai. Alai nama porus mahami nuaeng tu asini roham na godangi, mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak aholongan ni roham, si panguluhami, dohot ala ni guarmu na badiai. Ale Tuhan, sai asima roham dihami, halak na dangalon. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Satokido hutadikonho, alai pa pungu-pungokku mahomuse marhite-hite akka asini roha godang. Tagan di parpiar ni murukku hutabunihon bohikku satokin maradopokko. Alai marhite-hite dengan basa saleleng-lelengna, asiakku ho, ninna Jahoba si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 174 torop dope nasiati. Hata ni debata epistel di mingguta sadarion
Tersurat di 2 Korin bin 2 mamuka sian ayat pitu sahat rodi ayat 15 tajahama marsikat sorin. Alai songon hasurungan muna di nasaluhut, di haporseaon, di hata, di parbinotoan, di nasa haringgason, di pakkaholongi muna di hami, nang songonima hasurungan muna, nang di ulaon asini rohaon. Dada songon paksa hataki, naing ujoku do tahe sitong ni holong ni rohamuna, tumi bakon pakaburjuhon ni akadongan. Ai diboto hamudo asini rohani Tuhan Yesus Kristus, nama morahian gabe pogos ala ni hamu, asa gabe mamora hamu, hinorhon ni pogos nai. Odo turgasian au, na patut doi di hamu, ai hamu jumolo hian sian na tauni, upuka nang na patupahon, nang na tumahi. Asa patulus hamu manuaeng, nang na patupahon, asa songon rikot ni roha laho tumahi, songonima na patupahon, hombar tu na dapot. Ai molo adong rikot ni roha, hal sonot todo na dapot, datung salpusian na dapot. Ai dada naing haporsuhon di hamu, hasonangan ia didongan, naing masih padosan manian. Anggo saunari di tomu-tomu na lubi na di hamuma na hurang di nasida, asa di tomu-tomu nang na lubi na di nasida na hurang di hamu, asa gabidus. Hombar tu na tersurat, si peop na godang dang marlobi-lobi, jala si peop na otik dang hurangan, ima sahatna. Martua do akka na tumangihon hata ni debata, jala na umpeopsa, amen. Marede mahita sian buku edde nomor 656 parhaha maranggion. Bioni lam hodjara togu siko mahasadaoni di Jesus si burju rap sauduran hitade marholong na tutu di Jesus itu togu mahasadaoni di ojahan nai sadaha porseaoni di Tuhan Yesus hai sadapat dioni hai sada amai sada mahita Kristeni manomba Tuhani. Tahati dakon maha porseautai, songon nahi natindakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita maddok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sian tondi parbadia adorang so habubuhan. Ido tu hatta na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tubano toru dung ditanom, na mulak mangulu diari patuluhon, na manai tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahoba
amanai pargogo na soha tu dosani, disima ibana pai mamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate, dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tapasada rohata martang yang mahita. Debata amanami nahutadahami, jalanahu sobahami, marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Tamasi tutuale Tuhan, madok moleate hami, didenggan ni basam, natotong dope mamasu-masu hami, sahatro di bagasan partikianon, boy hami ale Tuhan, marhahi pason, mangulu di bagasan lasni rohana sian hoi. Terlumo bimale Tuhan di bagasan minggum sadarion, di namar saur hami marpungu hami marhite, permingguan nami di bagasan minggu sadarion. Na adong di bagasan jorom manang, na adong di bagas nami be ganup marsada-sada ale Tuhan. Homa ale Tuhan natotong mamasu-masu hami, mangalehon todim todi porbadiai di tonga-tonga ni permingguan nami di bagasan sadarion. Asa toto kami ale Tuhan memuji pasangapon goar munabadia di bagasan elas ni roha. Alani ale Tuhan pasu-pasu masa luhutna ruas ni huriam sian sikola minggu remaja na poso bulung. Ama ina lansia nang saluhutna ale Tuhan ruas ni huriam. Na patupahon permingguan di bagasan minggu sadarion. Tuhan di bata ama nami, rodo hami di bagasan uduk nang serep ni roha ale Tuhan. Pasahaton saluhutna, aka sitaonon nami, aka holso ni roha nami, aka hasusaon na huadopi hami ale Tuhan di tonga-tonga ni portibion. Tarlumo bima ale Tuhan, alani panahit sorimago COVID-10 sia, naso salpu dope ale Tuhan sian tonga-tonga ni portibion. Nunga godang ale Tuhan naung hona panahiti, nunga godang ale Tuhan naung jumolo, lao alani sahiti, alani ale Tuhan pargogoi dongan nami nahona sahiti, lehon hamalumon, lehon posni roha di nasida, asa totong nasida ale Tuhan maka porsiaiho di tonga-tonga ni sitaonon na diadopi ni nasida. Songoninang ale Tuhan akat time dispe ale Tuhan pargogoi nasida, lehon di nasida hahi pason ale Tuhan, asa margogo nasida dinalaho mangulahon ulaon ni nasida. Tuhan di bata ama nami, hubuan hami di bagasan tangyang nami saluhutna anakon ni huriam, sian tingkat SD, SMP, SMA nang dinalaho melanjut tu kuliah ale Tuhan. Homa totong ale Tuhan nama masu-masu nasida. Songoninang ale Tuhan saluhutna pemerintah nami di negaraon, lehon dinasida hahi pason, hapistaran, habisuhon ale Tuhan, asa marbisuk nasida dinalaho manguluhon bangsa dohot negara namion, hobartulomo ni roham. Songoninang ale Tuhan pimpinan ni huriam tarlumo bima HKBP na adong di tingkat pusat, distrik, resort manang di huria marsada-sada, totong mahu ale Tuhan mangaramoti nasida. Tarlumo bima ale Tuhan di pucuk pimpinan nami, Eporus, Sekjen, Kadep, Marturia, Diakonia, Koinonia ale Tuhan, leho dinasida hahi pason, habisuhon, asa marbisuk nasida ale Tuhan dinalaho manguluhon huriam HKBP-on. Tuhan di bata ama nami parhaladom dinalaho pasahaton
barita nauli di bagasan minggu sadarion, padita guru huria bibel fro diakones sintua evangelis di dia penasida le Tuhan maringanan, parsahalai nasida, pasu-pasu pangaradeon diri ni nasida ale Tuhan, asa margogo nasida pasahaton hatam, jala ruas ni huriam, mangatusi hatam na binaritahon ni nasida, jala mangulahon hatami. Pos rohanami ale Tuhan saluhut nai hupasa hatami holan tutangan pangaramotionmu. Jalo matangiang namion di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangia kami Tuho. Amin. Marede mahita sian buku edde nomor 658 tu portibion narudut huhut papungu pelean sadaa dohot sadabe. Martangiang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluk naroha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiratta di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas madihita salutna, hamu amang inang, hakadongan, manang di dia pe hamu nuaeng maringanan, selamat hari Minggu ma di hamu. Turpuk jamita di minggu ta sadarion, tersurat di buku Samuel paduahon, manang 2 Samuel, binduna parjolo, ayat 17, 1 ayat 27. Paihut-ihut hamuma, diinganamuna be, hujahahoma tuhita saluhutna. Diandungi si David, si Saul, dohot si Jonathan. Dungi diandukon si David ma ende andung on mana nangisi si Saul do si Jonathan anak nai. Laos didokon ikon ajar honoto doi tu halak Juda ende andung taringot tu sior. Idama tarsurat doi di bagasan pustahan ni halak nabonar. Oe ale hamuliau ni Israel, nunga mate tartulang hamu di bagas ni akar robeammu.
Magoponai tung maragean aka ulu balang. Unang nian dipaboa baritai digat. Unang manian dibaritahon di aka alaman ni Askalon. Asa unang marlas ni roha aka boru Palistim. Unang marulupolop aka boru ni hala parhulup. Hamu ale dolok Gilboa. Say unang manian adong nambur manetek tu hamu manang udan madabu. Manang hauma patumonaan. Ay disido hadikdehan ni lobu-lobu ni aka ulu balang bolon. Lobu-lobu ni si Saul. Hiran naso miniahan marhiti-hiti miak. Naso dung mula nian sior ni si Jonathan. So martubol sian mudar ni akka namaragian. Sian tabo-tabo ni aka ulu balang. Podang ni si Saul pe dang dung mula boti so martubol. Oe ale Saul dohot Jonathan akan nahina holongan jala hasudungan ni roha tagan dingolu nasida jala dihamatean nasida pe dang sirang nasida dumoras do nasida sian pidong raja wali jala gumogo sian singa. Hamu ale boru Israel tatangisi hamu masih Saul na marulos sotu hamu aka ulo surta na mambahen paheamuna marjagar-jagar sian sere. Magoponai tung maragean naka ulu balang di tonga-tonga ni totangan. Nunga tung mate tartulang si Jonathan di atas Robeami. Ia le Jonathan ale anggia. Macai marsak rohaku pasari sari panading mi. Tung hasudungan ni rohaku si tutu doho. Lomoad do rohaku mida holong ni roham diau. Asa mida holong ni rohani paropuan. Magoponai. Tung maragean aka ulu balang. Jala mago aka parhobas tuhamusuon. Ima sahatna. Akadongan di bagasan Yesus Kristus. Ia 2 Samuel sada ayat 10 pitu, 1 ayat 20 pituon. Ima sada ende napinatupani si David doon. Endeot tahe ende andung do guarna. Na mangandungi do si David ala ni hamatean ni si Saul dohot si Jonathan. Mate na si dana 2 dohot godang do petahe hala Israel. Di bagasan parporangan mangalo hala Palistim. Sian andungot tahe boy taida macai marsak do rohani si David. Pola di do ibana asa diajarhon andungon tu hala Juda. Sabangso nasida marsak. Tutu do tahe hinorhon ni porang godang pangisini bangsoi mate. Pola sampai 3 hali di soarahon si David pakorhon ni porangi di nasida. Di do ibana magoponai tung maragean aka ulu balang. Ima di ayat 10 sia 25 dohot 27. Taringot tunamar porangon didok di bagasan peribahasa Indonesia songonon. Menang jadi arang, kalah jadi abu. Acit matahe hinorhon ni parporangan. Nuaing taida ma jolo turpukon nakadongan. Parjolo sahali macai menarik do taida. Ia si David HP. Macai marsak si tutudo rohana di hamamate ni si Saul. Taboto do wamakadongan. Sogo si tutudo rohani si Saul tu si David. 3 hali dicoba si Saul do mamunu si David. Mabiar si Saul dibuat si David rajaon nai. Ido umbaen na neng dibunuh ibana si David. Alai diturpukon taida. Di pamerengan ni si David. Songon raja si Saul ujudi ngoluna. Godang do HP jasa nadenggan nabi naen na tu bangso Israel. Odora naneng pasahaton ni si David marite-hite syair andung nai. Di ayat 20 pati. Didok di si.
Hamu ale boru Israel. Tatangisi hamu masih Saul. Namarulos sotu hamu aka ulo surta. Namambahen pahean muna marjagar-jagar sian sere. Sada ungkapan doon namandok sejahtera makmur do. Adong do hinauli, godang do hinauli nabi naen ni si Saul tu bangso Israel. Tarida dison amang inang akadongan saluhutna kebesaran jiwa ni si David. Persoalan pribadina tu si Saul dan gabe mambain ibana menutup mata dia kajasa ni si Saul tu bangsoi. Prinsip ni si David na patut diapresiasi badi apresiasi matong. Na patut dipuji badi puji matong. Dang dibayan si David persoalan pribadina do si Saul gabe persoalan bangsoi. Gariada tahe ditogihon ibana bangsoi asarap mangandungi nasida. Napatut tiruod doon sian si David. Napaduahon nakadongan na naeng taida sian turpukon. Ia andungon ditodo si David tu si Jonathan. Ale-ale nai. Taboto do nunga marpadan si Jonathan do si David gabe ale-ale nasatia salilingna. Taringot tu para ale-aleon nasida boy doi taida di sada Samuel 10:1-20. Tarida di si macai bagas para ale-aleon nasida. Di bagasan andungon digombaron si David hinauli ni para ale-aleon nasidai. Dido ibana di ayat 20 honomi tahe. Ia ale Jonathan ale anggiah macai marsak rohaku pasari-sari panading mi. Tung hasudungan ni rohaku situ tu doho. Lomoad do rohaku mida holong ni roham diau asa mida holong ni roha ni paropuan. Di bagasan bahasa Indonesia didok, bagiku cintamu lebih ajaib daripada cinta perempuan. Songon dia ma huroa. Holong ni si Jonathan tu si Davidi. Pola sampai didok si David ajaib holong nai. Di sada Samuel bindu 10 walu 1 ayat 20 amang inang kadongan boy taida. Pola saat tu tolu hali di paboa tu hita. Hinauli ni holong ni si Jonathan tu si Davidi. Naparjolo ima di sada Samuel 10 walu ayat sada. Didok di si. Jala dihaholongi si Jonathan ibana. Songon hosana sadiri. Ibana dison maksudna si David. Jala dihaholongi si Jonathan si Davidi. Songon hosana sadiri. Di sada Samuel bindu 10 walu ayat 3 didok muse. Dungi upuk kapadan masih Jonathan do si David. Ala hina holongan na ibana songon hosana sadiri. Dungi napar pudi sada Samuel bindu 20 walu ayat 10 pitu didok. Pola diulahi si Jonathan patoloton si David dibayan holong ni rohana mida ibana. Ai doson dirina ibana dihaholongi. Ai doson diri ni si Jonathan do si David dihaholongi si Jonathan. Macai bagas do holong ni rohani si Jonathan. Sian tolu ayaton boy taida kadongan. Macai ulido holong ni rohani si Jonathan tu si Davidi. Burju jala satia ibana. Marulak-ulak di selamaton ibana hosani si David sian pangalelean ni amongna si Saul. Barani do ibana menentang sikap ni amongnai namandok asa unang dibunuh si Davidi. Jala hosana sandiri pe gabi terancam alani pakokop nahi tu si David. Ima argani padan para leon di si Jonathan. Hamu kadongan kualitas ni para leon ni si Jonathan on topu tahe paingoton hita. Tu kualitas para leon nanindok ni Yesus di Yohanes 15 ayat 10 tului. Nasumeahon hosana humokop aka ale-alena ido parholong ni roha naso halopoan. Ala songoni holong ni roha ni si Jonathan ni.
gabe boy mata atusi arsak ni rohani si David di hamamate ni ali-alinai. Ra arsak nasongonondo na ni gombarhon halak bata marhite-hite upasa. Manuk ni pialage hotek-hotek lau marpira. Sirang na marale-ale lobian sian namatean ina. Buasa songonon dahsyat manang ajaib ni holong para leoni. Ia holong ni sada ina tu ia nakonna holong na patut doi. Ai diri na sadiri do ia nakonnai sian bortian na doroi. Itap ni naboy di patupa do humokop geleng na diula do akana uli na denggan humokop ia nakonnai. Suang songoni ia nakonna tu natorasna ay natorasna doi. Sian natonas na do ibana ro. Ido umbena dihaholong ibana natorasna. Ia holong ni suami tu istri, manang istri tu suami holong na patut doi. Nunga marpadan nasida di bagasan parsari peoni, sada daging do nasida, dada dua be. Alai, yang go holong para leoni, dido dison ajaib. Ala dipukka dua hala, naso adong hubungan parmudaran. Naso adong hubungan nahian, namardomu do nasida, gabe marale-ale. Jonathan dohot David, dang marsi tandaan hian sebelumna. Nasidana dua rosian lingkungan sosial na sangat berbeda. Nasada anak ni raja, nasada nari, anak ni parmahan. Dang adong hadumuanna sasitongna. Alai, holong para leoni, melampaui sude latar belakang na adong di jolma. Boy do marale-ale HP anak ni raja dohot anak ni parmahan. Boy do marale-ale naso sasuku. Boy do marale-ale naso sabangso. Boy do marale-ale naso saugamo. Holong para leoni membuka kesempatan tu sude hita boy pajupang huhut masih holongan. Bahkan sampai adong nasumeahon hosa humokop ali-alena. Ido umbena di Yesus tahe di Yohanes 15. Ia hita jolma, ia hita akasisianna, ali-alena dohita. Ali-alene Yesus dohita. Di batado na turun gabe jolma asa boy manjupangi hita di bagasan para leoni. Ibana do na tuat lahu manjumpangi hita. Asa tarbaen ibana hita gabe ali-alena. Dibuktihon Yesus do kualitas ni para leon nai sahat tuhau pinarsilangi. Hamu akadongan di bagasan Kristus. Sadarion tapar siajari muse sian si Jonathan. Ima akan nilai-nilai manang kualitas ni holong para leon. Maka holongi dongan dohok satia jaladang marpambuat. Di tonga-tonga ni pandemi COVID-10 siaon. Namula mengganas musen waeng di ari-ari perpudion. Di tonga-tonga ni situasi naso pasti. Partikian nama susah di hita sude. Di paingot turpukon hita. Hina rikot ni para leoni. Dang boy survive HP hita molo alani hita sendiri. Macai argado HP aka dongani, macai argado HP aka ale-ale. Totu di masa-masa pandemion, godang do carita na hebat, na dahsyat, na menginspirasi taringot tu holong para leon, dohot holong parhaha maranggion, na adong di sekitar hita. Adong pasangan suami istri na positif COVID. Jala ikon dirawat di rumah sakit. Alai geleng nasida ikon isolasi di Jabu. Pitor Roma aka ale-alena aka dongan sahuta. Mamben jadwal bergiliran mangalopa tu kebutuhan ni aka geleng nai. Gabe boy mamenak jala demak rohana sida. Mandalani proses pemulihani. Dang mabiar nasida hurangan geleng nasida ay disido aka ali-ali nasida menjaga doh memelihara aka geleng nai. Adong dong aku pandita na positif COVID.
Pitor di Papua do kondisi nai tu hami aka ale-alena. Ati boha adong riwayat kontak tu ibana. Asa hupati buhami memeriksakan diri. Asa unang lamrarat virusi. Ido ale-ale nasitong. Asarap bertahan, asarap sehat. Unang adong na aguan hosa. Alani ketidakpedulian. Manang rasa takut na berlebihan. Pabuahon baritana tudongan na. Ale-ale na burjui selalu memakai masker dohot di kos. Masker ida daholan melindungi dirina. Ale dohot do melindungi halak na asing. Dohot do melindungi aka ale-alena. Asing nii boy dia oromi bana dirina. Asa unang jolo marpungu-pungu doh aka donganna. Di tonga-tonga ni pandemion tutu social distancing. Manang jaga jarak. Tanda ni holong para ale-aleot doi. Molo sebelumna tanda ni holong para ale-aleon, molo sairap pajupang, molo sairap mangan, molo sairap minum, do marhata-hata anggun waing social distancing do tanda ni holong ni para ale-aleon. Sahalak ale-ale na burju, pitor girado manjolo vaksin, molo adong kesempatan di vaksin. Jala di ara dodongan na asa doh di vaksin, molo adong kesempatan lahu manjolo vaksin. Asa tumibu terbentuk kekebalan komunal ni bangsot tahun. Asa tumibu salpu pandemi COVID-10 siaon. Hamu akadongan nunga dipatuduhon Kristus Yesusi songun dia para ale-aleoni. Nunga dipatuduhon si Jonathan do si Daviti songun dia para ale-aleoni. Atong nuaeng gilirat tama saha madihita nuaeng. Betama tapatudu mah holong para ale-aleoni. Tapelihara holong para ale-aleoni. Saling menopang hita, saling menjaga, saling membantu mengurupi akadongan di bagasan hasusan ala ni pandemion. Demi kehidupan bersama. Asa survive, asarap mangulu hita, mengalewati pandemion. Amin. Martang yang mahita. Mauliate ma Tuhan. Tung uli si tutudo ditangihok kami holong para ale-aleon si Jonathan doho si David atong pargugoy mahami marhiti-hiti tod di parbadia asa boy huhanguluhok kami holong para maranggioni holong para ale-aleoni. Asa unang adong siya kami na hurangan. Asa unang adong siya kami na menderita tanpa kehadiran ni akadongan na. Atong ali Tuhan. Dinalaw mandalani ngulu nami di tonga-tonga ni pandemyon. Saat di homa saluhut na hami. Ruas ni huriam manang di dia penuaing. Natongon mangadupi aka sahit ala ni pandemyon. Homa mangurupi nasida. Jala homa na mangalian gugu tu hami asaboy hami gabe ale-ale na dinggan ale-ale na burju ale-ale na parholong ni roha tu nasida atong saat di homa salut na ali Tuhan ngulu nami ola nion roh di saliling-liling na di bagasan Kristus Yesus martangnya kami tuho amin. Marende hita sian buku ende 722 los bapungu pilihan paduahon. Pasu-pasu hami oh Tuhan sayu sehodame Tuna
kami, oh Tuhan, sayu sehon damemi, saya pehon tangan mi Tuhan, lehon tuau gogomi, timur tibion maau Tuhan, monang maralohon dosa, iban gogomi talu musui simbolis pangagoi, pasu hami oh Tuhan, sai usehon damemi, saya pehon tangan mi Tuhan, lehon tuau gogomi. Pinuji ma debata nama kaholongi hita sian nahinan sahat ro di saliling ni lelengna napatuduhon holongna di bagasan Yesus Kristus ala ibana jumolo makaholongi hita pe patut masih holongan lau pahotton parhamaranggiot di bagasan holong. Ale Tuhan, saisuan maholong ni roha di bagasan rohan kami, asa marsiha holongan kami, songon holong ni roham di hami. Di parsorion na taadopi nuaeng binaini sahik bolon virus koronaon. Lamar met do holong ni roha di deba inganan gabe holan na sumari hodiri nabe so parduli di dongan. Alani i marhite hatani Tuhani nata jalo sadarion. Tapatuduhom maroha holong tuganuk jolma. Tapa jonjong maruhut parhaha maranggiot di bagasan holong. Ale Tuhan, say patugu maroha nami marsiha holongan, asa tarpajungjok kami ruhut parhaha maranggioni di bagasan roha na holong. Atong namananda debata parholong rohai, togi hononi dohita tu holong ni roha nasitong, asa tarbahik kita mangolu di bagasan ruhut parhaha maranggion di bagasan holong. Asa sikop hasa daoni di Yesus Tuhani. Rap sauduro mahita marholong natutu. Marhaha maranggioni lam hojala togu, sikol mahasadaoni di Yesus si burju. Rap sauduran hitabe marholong natutu, mardame marlas rohama di Yesus itutu. Tatangya koma peliata. Ale debata amanami na di banwa gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohok nasa uli bahasa na mauli utus. Hupasat hami ma siyan na nilihom ni tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pelianon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asanani lehoni tondiro di pamataku, osadohut guguki rodi saluhut artaku.
Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say roh maharajaonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asina marohana midaho, didopakkon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaur ho madame na tutodim. Horas madita.